Kodona Timunga. Selesai. Mari kita hitung pendek Nabi istirahat. Siap? Ya. Ya, kami enam, jumlah pendek Nabi 1 menit.